Good afternoon po sa inyo, boss. Ini po si Joseph Philip Lee, midbid po pa sa pangaran na Cap JP Lee. Saro po akong naging barangay kagawad sa loob king one term. Naswerte man po na naging top notcher barangay kagawad po kan sa moyang barangay. Naging ABC, naging kapitan po kita sa loob na 3 terms na po, 2010 up to the presente po. Sa presente po, kita po ang Liga ng mga Barangay Presidente po kong gabos na kapitan, digdi po sa Legazpi City. And siyempre po, kita rin na-elect as Presidente po sa bilog na probinsya kang Albay. And sa ngunyan po, saro sa mga kaipuanta pong pakusugon, iningani bilang saro po sa mga awardee kang Gawad Kalasag, na iningani po saro sa mga disaster preparedness barangay sa bilog na Pilipinas, naging Hall of Fame awardee po. Ini po ang dapat pakusugunta ang disaster preparedness sa mga barangay. Equip po ang mga barangay na capacity building bilang making makusog po sa disaster. At aram po, kita kasi maiwasan yan. And siyempre po, saro sa mga objectives po para pagdadalagan, ini po ang education system. Kaya po na pakusugunta ang education, digdi po sa tuyang lugar. Aram po ka po na may gawa na po kitang back to school. Kaya po pakusugunan modern infrastructure sa eskwelahan, magdagdag modern technology sa mga eskwelahan, and also information rin sa mga kaakian para po lalong makusog sila magtapos sa pagklase. And siyempre po, saro sa mga objectives ini pong ALS program na ipromote sa mga barangay, and also daycare centers na iningani po ang pinakamakapuan po makusugon sa puro barangay. And siyempre po, saro sa mga objective ta rin kaya po magdalagan, ini po sa pag-ikot-ikot nailing ko po ang problema sa health sa tuyang lugar. Sa kadaklan ming nag-aagad in mga health programs na dapat pakusugon. Aramta po na may modern equipment, aramta po ang hospital ta kay puan na po dagdagan na maging modern equipment na may programa na po sa tuyang Mayor Geraldine Rosal, Mayor Noel Rosal para po digde. And yan po, supportan ta po through the legislation and through budgets. And siyempre po, saro sa mga objective ta rin nga magdalagan kita, ini po sa sports program na kaipuan po pakusugon rin sa tuyang lugar. Aram tabaga po na iningani po ang wellness, kaipuan ta pakusugon rin. And siyempre po, saro sa mga kaipuan rin aspeto bilang saro kitang negosyante digdi po sa Legazpi City, ini po ang livelihood programs na kaipuan nga po, dakulong pong programa ang national government na kaipuan po i-link digdi po sa tuya. So kita po, magiging giya kita para po sa mga programa niya na makabot sa lambang Legazpeño, para po at least maging representante kita sa mga barangays digdi po sa Legazpi. So iyon man lang po ini po si Cap JP Lee, handang magserbi sa Legazpi City. Sa Legazpi, we are one family. Thank you very much po. Ang konseho po sarong collegial body. Now, kung kamo po sirteo na gumana ngunya na eleksyon, anong klaseng miyembro kan konseho kamo? And ano ang may tatabang nindo para sa mas efficient and effective city government? Okay, kita po bilang naging board member na po sa loob Kings 3-4 na sanggunian. Ako po sarong board member, saro po kitang magiging fair and just na sanggunian member. Malaog po kita sa mga programa na kaipuan po na talagang dapat laugan. And siyempre po, magibo kitang resolusyon and ordinances na karapat-dapat talaga para sa common good sa everyone. Kita po, aloy na po kitang nagsirbe, and aram po nindo sa loob ng almost 12 years. Dahil po ako nagkontra, dahil po kita nag-oppose. Sa gabos pong nailingta na kagayunan na ma-brought out digde. Pinaglalaban ta rin ang karapatan kan lambang Legazpeño, lambang Albayano bilang maging representante kang sanggunian. So kita po, saro sa mga nailingta na kita po magiging team player kita, saro po kita na magiging contributor, dahil po kita magiging pagabat, and also matabang po kita sa mga kapwa kandidatos ta po, kan kapwa collegial kasabay ta po sa konseho kung paano po ma-improve ang pagsamaan me. And also ma-suggest po kita kay mga different na programa para po in karahayan sa kalagabusan po. And siyempre po, sa mga committees ta rin na kaipuan rin tutukan talaga na napag-ikot-ikot ta. Ini po ang Committee on Health, Committee on Education, and Committee on Sports. Ini po talaga dapat, and Committee on Environment. Ini po talaga ang nailingtan na kaipuan tutukan rin. Saro po kita sa, and also, day po kita nagpipili kung ano pong itaw sa tuya. Yan po kita bilang sa grupo, magsabay sa grupo, and also niya po kita bilang magsuporta kung ano man po matao sa tuya. So, yun man na po. Thank you very much po.
So ini po kaya sa aspeto kang edukasyon as in salud, health, primitang na-overlook ang mental health. Lalo na kang puon kang nag-online classes na so pag-shift from face-to-face to online classes, dakulon po kitang hobenes o estudyante na nagka-experiensya kang mental health disorders, anxiety and depression. So ano po sa hiling nindo an pwedeng proyekto para maprotektaran ang mental health kan sa tuyang mga estudyante? Aram ta po ang mental health, sa po ining problema na nagiging ano po ngunyan, naging rampant ngunyan. Ini po ang issues kay ni, bako lang ini concerning sa mga kakian, kundi all ages. Aram tabaga po ang mental health, nagalaog po siya sa mga issues kan stress, nag-issues kang anxiety, depression, and also niyaon po dyan ang society. So very important po, ang primero po ang dapat i-develop ta, so surrounding po, nasa community, paano ta po ma-develop ito? Ang saro sa mga importante po sa mental health, ini po ang advocacies no kung paano ta po ma-prevent and early detection. Aram tabaga po, nanyaong kita digde, igo kitang programa, dapat magkaigo kitang makusog na programa in terms of mental health. Aram tabaga po, ang depression, saro yan silent killer. Dahita aram na bigla na lang yan matake. Kay puwan po, improvunta na magigwa po kitang ki psychiatrist, di po sa lugar. Aram ko po, garo saro lang ang psychiatrist ta. So dapat pakusugon rin ito and also mag-develop rin sa mga ano. And siyempre po, saro sa mga ta rin, makitaya po kita sa different organizations na nag-handle po kayan. Aramta po na very sensitive issues na ini, kay puwan po ang katabangan, kang pamilya, and komunidad. So niyaon po kita, makaano po kita dyan, niyaon po kita bilang magsuporta sa mga mental health issues and maka-prevent and makadagdag po sa mga lalo po pag-prevent kayo and para po dahil na mangyari po. So thank you po. Anyway, kamutabi na tulo mga eksperyensyado ng legislador in different level sa liga, sa barangay, sa konseho. So ngunyan, sa sendong eksperyensya, parte ini kan good governance, paano ta ma-implement kimaray, inipigaapod tang check and balance sa gobyerno. Siguro po ang definition kang good governance, ini po aso process kang how the government does its works. So nailing tanong kung paano ang gobyerno magpailing kika tamang trabaho para sa mga konstituentes. And siyempre po, iwas sa corruption, iwas sa abuse na para po digdi sa tuwing syudad. Aram ta po, sa paano ta po maiwasan ang ini pong paano ta po ma-implement in good governance. Good governance po, importante po dyan ang transparency, importante po dyan ang knowledge, kang lambang saro na kay puan po, inigwang project po nagigibuhon. And siyempre, bako po imposible ngon yan sa panahon na ito na magkaigwang modern technologies sa pagbubukas kang sa transactions, tigdi po sa publiko. AC access through government transactions, and para po and also so different programs accessible rin po. Yan po ang nailingta na saro sa mga kaipuan pakusugunta po pag sa good governance po. Iyon lang po. Thank you. Okay. Kasi bago na unabiyan nindo ang sa indong mga priority if in case kamo yaw na sa sanggunian. Out of that priorities, arin ang pinaka-top priority legislation na pwede nindong ipasar right after na mag-session kamo that will cater to the needs of the Legaspeños. Hello, good afternoon. Siyempre po bilang sarong barangay captain, naaraman ta po ang mga kaipuhan kan mga barangays. Tigdi po sa Legazpi City. Nailing ta po kung gaano po nagpagalan mga barangays, kung paano po sa mga programa, proyekto na kaipuhan po implementar. Saro po sa mga kaipuhan pakusugunta, and iyo po ang prioridad ta na legislasyon. Ini po ang pagpakusog, pagdagdag kay additional augmentation fund sa mga barangays, tigdi po sa Legazpi. Bilang basic unit kang government, nyaon na po dyan covered ang health, covered na po dyan education, covered na dyan po ang protection kang women and children, digdi po sa tuwing lugar. Aram tabaga po, kung ang pundot ang pampatama-tamaon ta lang, nailing ta po, dakol kitang programa na ma-implementar. And siyempre, nailing ta sa pag-ikot-ikot mi po, nailing ta, one of the common problems talaga, na nailing mi,
sa nakaampang me, sa pag-ikot-ikot me, ini talaga po ang health. Aram ta po, naigwa kitang modern infrastructure na pigibo na po ang sa tuwing City of Legazpi. Kay puwanta po, dagdagan ki modern equipments para po maka-cater ki different na ilang na kaipuan po ma-diagnose early. And also po, siyempre, kaipuan rin po, dagdagan po ito ki additional technical support in terms of technicians and operators para po gamit ka ito. And also, siyempre, specialista sa doktor. Yan po ang kaipuanta. And siyempre po, aram tangon yan, na dakol kitang problema rin sa problema sa tubig. Yan po ang sunod na, alam mo ito, may gawakatang solusyon kayan sa tubig. Ini po na kaipuan, na may source kita, kaipuan lang po itap lang. So, niyaon po ang sa indong lingkod para po magbusol ki sarong legislasyon na para po magkaigong pundo para po sa tubig. Digdi po, ma-improve ang tubig sa Legazpi City. So, thank you po. Mga sir, naobserbaran ta po baga kaya digdi sa syudad nin Legazpi na maski nagkukuanan nin stray dogs o so mga nagbabalag-balag na ayam sa tinampo, dakol man giraray. So ano po ang pwedeng solusyon ta para mabawasan ini para dai na magkausan nin aksidente o makakagat? Siyempre po, ang dili po, naramta po, may pong programa ang sa tuyang city government, Barangay Responsible Owners of Dogs. Ini po ang BRAD. Aramta po, kay puan papakusugon ta ini, nyaon po dyan ang advocacies, nyaon po dyan ang responsible pet ownership. And siyempre po, nyaon din po dyan ang enforcement. Aramta po, kay puan ta, dili po sa dogs, and also may dog tagging dyan. Aramta baga, minsan ang ayam, pag nakakagat, wala nang tag sa diri dyan. So, through dog taggings, igwa po yan, magkakaigwang sistema and magkakaigwang programa rin. And siyempre po, kay puan pakusugon rin, ining mga enforcement of law. Igwa na pong batas, naigwa kita dyan, kay puan po, pakusugon po yan para po ma-implementar. And siyempre po, magayon po ining programa sa dog pound. Siguro po, niyaon po dyan, para at least yung mga ayam, pag nakuata, may sarong lugar po sinda, safe and magayon na lugar para po nyaon po sinda dyan. And siyempre, accessible man po ang mga tao for adoption rin sa ibang ayam na day rin na alagaan po. Aramta po, ang dog is a man's best friend. Kay puwanta po alagaan ta yan, kay puwanta padabaon yan, and also kay puwan rin po, may programa kitang sapat para po sa mga dogs na digdi po sa tuwing lugar, para po day na maging problema. Thank you very much po. Ang negosyo, iyo po ang nahiling na solusyon sa unemployment problem. Now, ano po ang legislative agenda nindo, if in case gumana ka mo, para mas lalang maging efficiente and sustainable itong pigabot natong ease of doing business sa syudad? Siguro po nailing ta na magkaipuan po pakusugon ta ang sa tuyang business center, di po sa tuyang lugar. Na iningani po na magkaigwang proper na tama rin na taxing. And also, siyempre, kaipuan rin ma-revisit ang mga kaipuan rin na tamang implementasyon kan taxes. Aram tabaga po na ang taxes, kaipuan rin po yan talaga sa sarong lugar, sa sarong syudad, para po talaga mag-function. So, niyaon po kita bilang mag-iling ka ini, and siyempre, niyaon po kita bilang mag-suporta rin. And siyempre po, sa mga saradayan, kaipuan rin po na tamang information dissemination rin sa inda and tamang advocacy rin, and para po kung paano nila ma-promote and paano nila ma-sustain ang sa indang negosyo po sa papaagi kang mga digdi po sa taxes. So, yun man lang po ang and yun man lang po. Thank you. Para sa satuyang solo parents po, mapababae man o lalaki, na nag-iingowang matauanin, maray na buhay an sa indang mga aki, ano po ang naiisip nindo na proyekto para tauan sindanin asistensya? Haram to po, pagiging solo parent, bako po yun isarong madaling bagay. So, diyan po kita bilang magsuporta sa solo parents. Haram ta po, dadakol pong programa ang national government sa solo parents. Iling na po ang importante para information dissemination. May programa po ang solo parents sa leave benefits. May programa po ang solo parents digdi po sa flexible work schedule na dapat po maaraman kang sarong gobyerno, sarong employer, kung paano po patama-tama ang ini pong mga solo parents. And siyempre po, nyaon rin po dyan ang trainings, livelihood training. Dapat po maprioridad ang mga solo parents. And siyempre, nailing ta na may mga benefits bagal sa solo parents na kay puan po implementar. Nyaon man po dyan, siyempre, ang
ang health programs na kay puan po ma-prioridad rin. Aram tabaga po ang solo parents rin may mga ano rin yung mga anxieties and depressions na nailingta na dapat rin ma-manage ta rin. So nya po kita bilang sarong konsyal bilang mailingta po and matawan ta rin attention ang mga flight kang solo parents na dapat po na ini pong dapat supportan. So thank you po. Ang internet service po, parte na kan buhay ta sa entertainment, sa education, pero ngunyan ginagamit na sa business. Now, in aid of legislation po, ano ang pwede tang gibuhon para masustiniran na makusog ang pigtatao sa tuyang signal despite kang nagdadakol ang nagagamit? Siguro po sa new age of sa bago na po niya na taon and siyempre sa new technology na kay po talaga ang internet maging makaskas tigdi po sa tuwing lugar. Ang mga western countries makaskas ang internet ninda kasi nyaon po diyan nakasalalay gabos ang pagninegosyo, pag-aadal, researches and gabos po nakasalalay. So nyaon po kita bilang pagsuporta sa pagdagdag ki additional players tigdi po sa tuyang lugar. The more players, the more competition, the more services na may offer po sa tuya. Aram tabaga po ang internet sa ibang lugar. Ini po ang sarong key sa success kan sarong lugar. Na minsan kasi may mga negosyo na darakula. Paano po madigde sa Legazpi? Madigde, maluya ang internet connection dyan, maluya, putol-putol. So, day po sila ma-invest. Kasi po, aram mo ngunyan, through internet na gabos ang transaction, ultimong CCTV, internet, sa pag-punch mo lang kan mga different na purchase, internet na, orders, internet. So, importante rin po. And siyempre po sa edukasyon, kaya important po ma-promote ang internet. Magayon po ang kang gobyerno niya na providing internet services sa different na eskwelahan po. So, tama po yan para po maka-adapt rin po tayo sa new normal. Just imagine po, kung dahil kitang internet sa tuwing lugar, maluyang internet ano mangyari sa mga kaakian ta? So, niyaon po kita bilang pag-promoter, niyaon po na lang bilang pagdisiplina sa tuwing mga aki na data paggamiton kay mga gadgets, pag niyaon po sa tuwing araw. So, yun man lang po. Thank you very much po. Naunabihan ni Kapya JP, manangod naman sa mga gadget. Ang mga hobbies ko niyan, pambihira mo na masugo once na nakakapot ki gadget. And ani ba kayo ni na-involve sa mga pigapot ng contemporary social problem. May mga hobbies na na-involve na sa talpak. May mga hobbies na na-involve sa illegal gambling or illegal drugs. If in case kamo tabi yaon sa konseyo, ano ang pwedeng bako na resolution, no the ordinance na pwede nung ipasar to discourage the youth na ma-involve digdi sa mga araw kaning mga activities na ni. Okay, good afternoon. Alam tabaga po ining internet na yun kung ano mga sites na kay puwanta mapigil access. Saro po ining national issues na sa ibang lugar, bawal mag-access na Facebook, bawal mag-access na ano. So, yan po na medyo mahirap rin yan kasi open po ang internet, accessible yan sa gabos. So, pwede ta rin siya ma-regulate. So, ini po na nailingta na pag-regulate paggamit, ini po ang nailingta na mapuon po ini sa pamilya. Sa muyang lugar, aramta po na nailingta na dapat magpuon sa pamilya, pag-access sa internet na bako po anything na sobra, ini po talagang hindi acceptable man. So, niya po kita bilang iling rin kang pagriparo sa mga nailingta rin na problema yan, dapat aksyonan. Thank you po. Ang final question ko, manungod sa disaster risk reduction. Ano po ang sa indong programa manungod sa disaster risk reduction kan syudad as in sa public safety? Alam to po, good afternoon po. Alam to po ang disaster, ito po siyang 4 thematic areas. Ini po ang disaster prevention, disaster mitigation, disaster response, ini pong disaster recovery and rehab. And aram po ang disaster, kay po na dakul pong thematic areas na dapat po konsentratan. Aram po na igo kitang budget na 5% budget. Ini po ang pagtama-tama kung paano po ma-involve ang sa tuyang gobyerno para po ma-alokar na budget para po sa
proper na disposition digdi po sa disaster preparedness. Harap ta po ang disaster preparedness, ini po ang ultimo-momenting goal ta po, ini po ang pagsalbar kang buhay digdi po sa tuwing lugar. Very fortunate po kita ta ang Legazpi City saro po sa mga awardee na Gawad Kalasag Award sa city level. And also sa Muyang Barangay rin po, fortunate rin kita na ang Orosite saro po sa mga awardee rin sa National Gawad Kalasag. Aram ta po dyan na dapat po pakusugon ang sa tuwing disaster response through information, through capacity building sa mga tao, identification kang proper disaster na matatamaan po na lugar, and siyempre po, importante rin po ang evacuation. Ang evacuation nga ni po, na make sure po kita na ang lambang sarong Legazpeño magkaiguang proper na evacuatan in terms of pag nagkaigwa kay bagyo. And siyempre, niyaon man po diyan kita sa mitigation. Aram po ang mitigation and prevention. Niyaon po kita bilang pagsuporta sa mga sa mga infrastructure na dapat po pakusugon. Aram tabaga po na ang sa tuwing lugar bagyohon. Ngata po kita nagagibok kang buildings na madali po maano kang bagyo. So, ma-propose po kita na ang mga buildings sa pakusugon po na maging typhoon proof po para po sa tuwing lugar. So, thank you very much po. Kamo tabing tulo, may mga experience na sa inyong trabaho. If in case tabi, kamo, after sa June 30, mag-take out kamo as new members kan sanggunian panglungsod. Ano po ang assurance nindo? Tangunyan, sige ang relibot nindo sa mga barangay, 70 barangays kan Legazpi. Ano po ang assurance nindo na once elected, mabalik dirara kamo sa mga barangay na di naman nindo to consult or ano ang pwedeng gibon or digi na lang kamo sa urban area? Thank you very much po. Siguro po sa bagay na yan, naging public servant na po kita for the past 15 years. Alam tabaga po na bilang ama sa Muyang Barangay Orosite, dahil po kita nagpabaya. Dahil po kita nagpabaya sa pag-provide programs and projects para po sa benefits kang lambang digdi po sa tuyang barangay. Aram ta po pag kita ma-elect po as a city councilor, asahan ta po na kita magiging leader na nagdadangog sa lambang saro digdi po sa Legazpeño. Nagdadangog po sa mga agrangay, nagdadangog sa mga problema na para po kay puan matawang kisolusyon para po matawang kompletong aksyon. Saro po kita sa maikot sa buro barangays, iningani po para magdangog. And siyempre po, importante rin po, bakulang importante rin po para magdumang ka sa rong barangay. Importante rin po para magdumang ka and magbalik ka with a proper action para po anong magiging po. As legislators, aram ta po, nadakol po kita ang kaipuhan na tawan atensyon in terms of legislation para po, for example po, magdagdag beneficios sa mga senior citizens, PWD, women's, elderly, and matawan po promotion and mga different programs at kaipuhan na different sectors na dapat digdi po sa tuwing syudad. So kita po, magiging sarong legislator na very open, very nyaon po kita sa tao, maging aranay po ang sa tuwing opisina sa tao para po kung ano pong agrangay, magigitang leader na naanda pong magdangog sa lambang Legazpeño. So, thank you very much po. So, ini po ang sa tuyang final question. Pag kamo po nang gana bilang konsehal kang Legazpi, di ba po magkakaigwa kamo nin power to amend or even repeal ordinances? So, sa hiling po nindo, ano ang ordinansa digdi sa syudad na balak nindong amyandaran o halion o adalan giraray kung igwaman? Okay, nailing tabaga na dakulan talagang ordinansa na kaipuan po talagang tawan aksyon. Nailing ta na kaipuan po na tawan ordinansa ang mga barangays para po ma-empower and para po madagdagan sa inyong mga budgets. Aram tabaga po na through the bagong ruling, Mandanas ruling, madagdag po ang mga budgets kan mga barangay. So pagdagdag kan mga barangay budgets, madagdag po ang serbisyo. Naitataw po, digdi sa lambang barangay, na aram tabaga po ang barangay ng basic service na nagatao po direktamente. So niyaon po kita bilang madagdag, masuporta, and also maano po kita na kaipuan po mag-ibong ordinansa na magdagdag additional benefits po sa mga barangay workers, digdi po sa satuyang lugar. Na through budget and through health insurances na kaipuan po institutionalize na po ini na health system digdi po sa tuyang lugar para po dahil na kita magka-problema and ma-adapt po yan sa tatuyang bagong ospital na ilalag po digdi sa tuyang lugar. And siyempre, yun man lang po ang kaipuan tanggibon. Thank you po.
At this time, mga tugang, ang senda pong final appeal, closing statements kan sa tuya pong mga kandidato sa laog po nin 2 minutos. Ano po ang sendang mensahe sa tuya gabos ng mga Legaspenyo na maboto sa maabot pong Mayo 9 eleksyon? So, good afternoon po everyone. Ini po si Cap JP Lee, sarong barangay captain, ABC president, ng Liga ng mga Barangay Chairman. So, kita po sa may 15 years na po kita na experience sa public service. Aram ta po na bilang sarong kapitan, bilang sarong legislator. Nakul po kitang nakul po kitang mga support digdi po sa City of Legazpi para po just kung sakali makatukaw po kita sa sanggunian panglungsod. Aram ta po ang mga issues na kaipuan po aksyonan, handa po kita magdangog bilang salong legislador. Kita po maging sarong open ang sa ating opisina, maging open po sa gabos na mga programs and projects na nailingta na magiging benefit po sa lambang Legaspenyo. Hiningani po sa mga programs on health, programs on education, programs on environment, programs on youth and sports, and programs on livelihood and employment. Kaya po ang po yan, pakusugon. So ini po si Cap JP Lee, nyaon po sa indong lingkod, handang magsirbe, digdi po sa syudad ng Legazpi. Sa Legazpi po, we are one family with JP Lee. So thank you very much po.